Nagpa lumapit. Gilid oh. Sa gilid lang siya hasa. Naghapa oh. Lami nito sukon. Ito, stingray oh. Maliit. Yan na? Yan, stingray oh. Stingray. Maliit na stingray oh. Blue. Ito yung stingray ng Saudi. Sige, bira. Yan, stingray. Maliit, blue color oh. Ito yung stingray ng Saudi oh. Maliit. Nakuha na sa una, gaong. Gaong din sa tubig. Yan ang stingray. Maliit pa oh. Baby stingray. Sa Saudi. Takbo na oh. Ang bilis.